Tēnā koutou katoa, nau mai, hoki mai ki tōku reo. Ko Raukura taku ingoa. Tēnā koutou, ko Raimona taku ingoa. Welcome to Tōku Reo, a funky and fresh approach to getting you speaking te reo. Tōku Reo is based on John Moorfield's popular Māori language resource Te Whanake. So this is our weekly wrap-up. Today's show will cover some familiar ground, asking somebody's name, telling somebody your name, as well as revisiting some of the many ways to let somebody know how you are. Kei te pēhea koe, Raimona? Oh, kei te ngenge. Tired already and we haven't even started. Typical, typical. Whatever! Come on, sis, I was just practicing. Well, you better get plenty of practice today, so let's get started. Kei te ngenge, kei raro e putu ana, kei te wheru, kei te ruha. Ka tipu, ka ora, hī! On the last show we learned some more variations of Kei te pēhea koe? We looked at how the western tribes like Waikato asked this. Remember E pēwhea ana koe? Let's go for a walk down memory lane and see what else we learnt on last night's show. Kei te pēhea koe? Kei te māuiui ahau. I am sick. Kei te pēhea koe? Kei te ora. Well. Kei te pēhea koe? Ā, kei te pērā tonu. Just the same. Kei te pēhea koe? Kei te ruha. Kei te ruha, exhausted, run down, worn out. Ok, we also looked at other ways of answering kei te pēhea koe. The answer was structured a little differently to the question though. See if this refreshes your memory. Kei te pēhea koe? Ka nui te pai, very well thank you. Kei te pēhea koe? Kua pau te hau, exhausted, out of breath. Kei te pēhea koe? Ā, taua āhua anō, as per usual. Kei te pēhea koe? Kāore i te pai, not well. Kei te pēhea koe? Kei raro e putu ana, going under, sick, man, can't cope. Let's catch up with our role play crew again and see how they answered this question at the mall. Action! Kia ora Maruia. Kia ora Mahina. Kei te pēhea koe? Kua pau te hau. Shopping is hard work. Kei te pēhea koe e kare? Ka nui te pai. I just saw Raimona in the food court. Think he was about to get a feed. Choice. I might go and join him. Kei te hiakai ahau. Raimona, Kia ora e hoa. Kei te pēhea koe? Kei te pai. Kei te pēhea koe? Kei te hiakai. Shopping works up an appetite. Last night you learned how to ask and respond to that important question, What's your name? Let's review. Ko wai tō ingoa? What's your name? Ko Raukura taku ingoa. My name's Raukura. Remember that the response follows a similar pattern to the question. Ko wai tō ingoa? The word wai is the question word and is replaced by the answer, which in this case is Raukura. The word tō in the question means your. Therefore, it is replaced by the word taku in response, which means my. Ko Raukura taku ingoa. Let's check out a couple more examples. Ko wai tō ingoa? Ko Patariki taku ingoa. My name is Patariki. Ko wai tō ingoa? Ko Āwhina taku ingoa. My name is Āwhina. Ko wai tō ingoa? Ko Grey taku ingoa. My name is Grey. Ko wai tō ingoa? Ko Claudia taku ingoa. My name is Claudia. Ko wai tō ingoa? Ko Hēmi taku ingoa. My name is Hēmi. We also looked at some more responses to Kei te pēhea koe? Let's check some of them out. Kei te pēhea koe? Kei te wheru, weary, oppressed or absolutely stuffed. Kei te pēhea koe? Heoi anō, so-so, well enough. Kei te pēhea koe? Kei te kaha tonu, still strong. Kei te pēhea koe? Te mutunga kē mai o te pai, never better. Kei te pēhea koe? Kei te pokia e te mahi. Very busy, snowed under. Let's now cross to our friends at the mall to see these new grammar points in action. Kia ora koro. Kia ora. Kia ora Maruia. Kei te pēhea koe? Ka nui te pai. Kei te pēhea koe? Kei te ora. Pull up a chair, we just finished having a feed. Ko wai tō ingoa? Ko Jade taku ingoa. Ko wai tō ingoa? Ko Māhina taku ingoa. Kei te pēhea koe, Māhina? Kei te kaha tonu. Kei te pēhea koe? Te mutunga kē mai o te pai. Everything's going great for me at the moment. I'm just off to get me a milkshake. Anyone want one? Yes please. Kei te hia inu ahau. When you are uh, greeting someone, when you come face to face with someone uh, that you haven't seen for a while, or in a group where you're speaking to people, you would go up and say, E hika. And uh, that's your form of uh, drawing that person's attention to you, and she's uh, special person, no matter who she is, someone special that you want to talk to. Ka tipu, ka ora, hī! Ka tipu, ka ora, hī! To reinforce what you're learning on Tōku Reo at home, visit our website at www.tōkureo.māori.nz. On the homepage, you'll find a link to episodes. Find the episode you'd like to swat up on and click it. Here you'll find a summary of what's in that episode as well as a list of interactive exercises down the right-hand side. Here's an example. Back at the homepage, you'll also find links to the other Te Whanake resources, more exercises, a forum for Tōku Reo viewers, and a free online Māori dictionary. Have fun! Kia ū! Ka tipu, ka ora, hī! Kia ora! In the last episode, we covered 10 new Māori words to add to our vocab. Just to make sure that they stay in those pretty little heads, we're gonna do an exercise. First though, let's take another look through our top 10 words. You'll hear the word pronounced first, followed by the written form. Number 10. Inu. To drink. Inu. Ora. To be well. Alive, safe, recovered. Ora. Ahau or au. Both can mean I or me. Ahau or au. Moe. To sleep. Moe. Nui, to be large, big, many, or plentiful. Nui. Ono. 6. Ono. Whitu. 7. Whitu. Waru. 8. Waru. Iwa. 9. Iwa. Tekau. 10. Tekau. We'll do it again, but this time we'll add an image. After this exercise, we'll be listening in to another 100% Te Reo Māori conversation, so try your hardest to learn these words. Inu. To drink. Inu. Ora. To be well. Alive, safe, recovered. Ora. Ahau or au. Both can mean I or me. Ahau or au. Moe. To sleep. Moe. Nui. To be large, big, many, or plentiful. Nui. Ono. 6. Ono. Whitu. 7. Whitu. Waru. 8. Waru. Iwa. 9. Iwa. Tekau. 10. Tekau. Ka tipu, ka ora, hī! Kia ora. Last time we covered our top 10 Māori words. This time we're going to drum them into you with some practice activities. But before we get to that, let's roll through the words to refresh your memory. You'll hear it first, then you'll see it. First up, pau. Be consumed, exhausted or used up. Pau. Taku. Mai. Taku. Kaha. Be strong, able or energetic. Kaha. Tō. Your, one person singular, tō. Hau. Wind, air or breath. Hau. Inu. To drink. Inu. Ora. To be well, alive, safe or recovered. Ora. Ahau or au. Both can mean I or me. Ahau, au. Moe, to sleep. Moe. Nui, to be large, big, many or plentiful. Nui. We'll do that one more time, but this time we'll add in the image of the word first. Coming up, we'll be listening in on another 100% Te Reo Māori conversation, so it's your last chance to learn these words before we test you. Pau. Be consumed, exhausted or used up. Pau. Taku. Mai. Taku. Kaha. Be strong. Able or energetic. Kaha. Tō. Your, one person singular, tō. Hau. Wind, air or breath. Hau. Inu, to drink. Inu. Ora, to be well, alive, safe or recovered. Ora. Ahau or au. Both can mean I or me. Ahau, au. Moe, to sleep. Moe. Nui, to be large, big, many or plentiful. Nui. Our new word for this week is tōneke, or supermarket trolley, taken from two words joined together, tō, to haul or to drag, and neke, to shift or to move. So we have joined tō to neke to make tōneke, supermarket trolley. Ka tipu, ka ora, hī! Ka tipu, ka ora, hī! To access the podcast, go to www.tokureo.māori.nz and click on episodes. Choose your episode and move the mouse to the right hand side of the screen where you'll find a link called Podcasts. Click this link to download Tōku Reo Podcast to your iPod, MP3 player, etc. With video, audio and exercises, you can brush up on your Te Reo Māori skills anywhere, anytime, 24-7. Kia kaha! Ka tipu, ka ora, hī! We're going to move straight into an exercise for tonight's revision episode. Now, this is a staple of our show because it's all about learning how to listen to the language. Now, this skill will come in really handy when conversing in te reo Māori. So this is how it's going to work. We're about to play you a clip of some native speakers speaking in 100% te reo Māori. But don't fret, okay? The only challenge is trying to pick out the responses to kei te pēhea koe. So you don't have to worry about any other words. Just think, once you've finished this exercise, you'll be able to say that you have listened to a 100% Te Reo Māori conversation with a native speaker and understood part of that conversation. Ah, that's pretty impressive. Okay, here we go. See if you can pick out the terms. Nā rā te ātaahua hoki o tēnei rā e noho nei ki te, ki te, ki te whakawhitiwhiti i tō tāua reo. Kei te pēhea koe? Te rongo au i wēnā pātai, kei te pēhea koe? Ko te tāku haka hoki e pērā ana, nā te mea i, i noho au ki wētahi anō aku whanaunga i, i ngā kura nei, ka mea mai ki a mena puta ana tērā pātai, kua whakahoki atu au, kei te pai. Āe rā, koirā rā te kōrero. Mena, engari mena mea mai nei, e pēhea ana koe, kua whakahoki atu au, e pai ana ahau. Hea, tēnā pea he rerekētanga nō ngā āhuatanga o ngā, ngā rohe nei, ngā reo. Ngā rerenga kupu. Āe, āe. Āe. Ko tāku pea ka whaka, ka, ka pēnei taku kōrero, nā rā ka nui taku ora. Āe, āe, āe. Pēhea ana, nā hoki tētahi i pātai kei a mātou, he mihi atu ki a koe, ā, kei te aha koe i kī mai nā koe kei te mahi. Kei te aha, āe, kei te aha, kei te aha. Nā ētahi nō e, e ora matomato ana, e ka nui te ora, nē. Āe, ka nui te ora. E, e pērā ana hoki wētahi nō ngā whare. Te whakahoki o ētehi, kei te tino ngenge. Āe, āe. Pau te hau, kua wheru, koinā anō ētahi, wheru, āe. Ka ora, hī! And now we'll play it again. This time, when one of our responses is used, you'll see the screen flash. Listen carefully. Nā rā te ātaahua hoki o tēnei rā e noho nei ki te, ki te, ki te whakawhitiwhiti i tō tāua reo. Kei te pēhea koe? Te rongo au i wēnā pātai, kei te pēhea koe? Ko te tāku haka hoki pērā ana, nā te mea i noho au ki wētahi anō aku whanaunga i ngā kura nei, ka mea mai ki a mena puta ana tērā pātai, kua whakahoki atu au, kei te pai. Āe rā, koirā rā te kōrero. Mena, engari mena mea mai nei, e pēhea ana koe, kua whakahoki atu au, e pai ana ahau. He, tēnā pea he rerekētanga nō ngā āhuatanga o ngā, ngā rohe nei, ngā reo. Ngā rerenga kupu. Āe, āe. Āe. Ko tāku pea ka whaka, ka, ka pēnei taku kōrero. Nā rā ka nui taku ora. Āe, āe, āe. Pēhea ana nā hoki tētahi pātai kei a mātou, he mihi atu ki a koe. Ā, kei te aha koe i kī mai nā koe kei te mahi. Kei te aha, āe, kei te aha. Kei te aha. Nā ētahi nō e, e ora matomato ana. Āe, ka nui te ora, nē. Āe, ka nui te ora. E, e pērā ana hoki wētahi nō ngā whare. Te whakahoki o ētehi, kei te tino ngenge. Āe, āe. Pau te hau, kua wheru. Āe, ko, koinā anō ētahi, wheru, āe. Okay, here it is guys, our 100% natural te reo Māori segment. Your job, focus on listening out for our top 10 words and don't stress about the rest. We'll run the clip twice. The first time through, see how many words you can pick up on your own. Here goes. Ahatia i te wā i au e hanga taitamariki tonu Horokona i 20 noa ngā tau, te mahi aku hoi i aua wā rā he haere ki te, he inuinu, haere ki te inu, he piapia. Ā, erangi ehara au i te koroke kaha ki te, ki te unu, ware ake ana ki te haere tahi me aku kaumātua i aua wā rā, koia pea i kore ai e totoro atu ki tērā mahi. Ā, nā tētahi ko taku wahine, ka kaumātua haere nei māua, kua tohutohu mai ki au, ko koe mahi pērā ka pau tō kaha, ka pau tō hau, he tika hoki ka pau taku kaha, ka pau mārika te kaha. Nō reira, te mahi ēnei nā, he moe tika, kia nui te moe, kia ahai, kia ora ai ahau, ā, kia ora ai ahau, ka hari taku wahine, ka tau te rangimārie. Ka tipu, ka ora, hī! Let's take another look at the footage. This time you can see how well you did because uh, as each of our top 10 words is used, we'll put the word up on the right-hand side of the screen. Take a look. Ahatia i te wā i au e hanga taitamariki tonu Horokona i 20 noa ngā tau, te mahi aku hoi i aua wā rā he haere ki te, he inuinu, haere ki te inu, he piapia. Ā, erangi ehara au i te koroke kaha ki te, ki te unu, ware ake ana ki te haere tahi me aku kaumātua i aua wā rā, koia pea i kore ai e totoro atu ki tērā mahi. Ā, nā tētahi ko taku wahine, ka kaumātua haere nei māua, kua tohutohu mai ki au, ko koe mahi pērā ka pau tō kaha, ka pau tō hau, he tika hoki ka pau taku kaha, ka pau mārika te kaha. Nō reira, te mahi ēnei nā, he moe tika, kia nui te moe, kia ahai, kia ora ai ahau, ā, kia ora ai ahau, ka hari taku wahine, ka tau te rangimārie. Tēnā koutou. This week's learning tip relates to remembering. Research has shown that if you revise something that you've learnt and understood almost immediately after you've learnt it, then a, a day later, and then a week later, you're more likely to retain it in the long term. So we're suggesting that as soon as this episode has finished, that you go into the Tōku Reo website and do the activities there. A day later, you revise all the new language that occurred in this episode, and then you do the same again a week later. That's our learning tip for this week. Ka tipu, ka ora, hī! Well, that's three weeks in the can. Congratulations! We're well past pronouncing vowels now and on the way to becoming fluent. Think back on everything we've covered to date. Greetings, how to say your name, how to say how you're feeling. You've also listened into a dozen conversations with native speakers. Your ears will be tuning in, which is half the battle when learning a new language. I hope you'll stick with us for the rest of the series because it is our mission to give you a solid foundation in Te Reo Māori. Think of the benefits. Māori television will take on a whole new meaning. Now next time we see you, we'll be doing more work on names. Ka kite. Kia mau! Kia ū ki, ki tōku reo! Ko tōku reo Māori, he reo rangatira. He ara poutama, he ara pounamu e, mā te whakarongo, mā te kōrero ka mārama. Ka tipu, ka ora, hī! He mea tautoko nā te Māngai. Pāho.